37. yılını kutlayan Aksan Şömine yeni showroom'una taşındı. Yeni showroom'umuzla birlikte aramıza La Castello Monte'nin seramik odun sobaları ve Rocal'in şık asma şömineleri gibi Avrupa'nın en prestijli markaları da katıldı. Ürünlerimiz hakkında detaylı bilgi almak, hizmetlerimizi öğrenmek ve bizi yerimizde keşfetmek için sizleri bekliyoruz. İstanbul Avcılar'daki Akdim 3 iş merkezinde bulunan showroom'umuzda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız.